life after the cross. Umoyo wamene tifika kunkhala after pamene umoyo wamene tifika kuyenderamo pamene Yesu anafa, because other people are still living mulija life yamene Jesus akalibe kufa. So this time prepare mavesi yameanza tukunisako pani topic yamena kwanza, so that tizive zamene sifuniko chita na zamene sifuniko chita mumoyo wamene tilimo. Tizanga na pali Second Timothy 2 verse 15. Hii verse iniuza study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of the truth. Nikayangana muri verse ipunzisa na mawaka ise wamene omvera kuti uyu munthu kamene apreachinga nipazoona kuti achitamushemushe divide, because mawu enango yamene afuniko punzisiwa mkuti mumchite si mawu yamene menango amapreachinga mamatipereka out of the out kutoka pamene tifika kutize tiambiri. So most of the times zapenda kuti pakupreachingani word whereby siyanwa but mbali yamene imumfunika kuti mukhalepo maliwe pakuperekani kumbali ina. Sometimes waonako zinango zabwino kumbali kwamene wakomea kuperekani instead of kuduzani chamene imumfunika kuchita. Aba bantu nikalangana one bamakala na zone yokuza ncha straight, because most of them banamba nikudala banajaira muri amene cha life tizamboendera atakajira je kamwe tizamboendera mwina ngakapwera ausha chechi apita kukamene kati kaingie kamene tina jaira kamene yake, but wapu niko divide wayangane abantu bazapumuka na ikijira Jesus anabalupangira njira yabwani wapu niko endera pati zonzi kungala kuli bamene abantu wakaona kupo abantu baziwa what they do baenda straight kuto Deuteronomy 28 verse 1 to 3 ndio kamera matamangira most of them. Deuteronomy 28 verse 1 down to 3 and 15. It shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of thy Lord thy God, observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations, and all these blessings shall come upon thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord. Blessed shalt thou be in city, and blessed shalt thou be in the field. Verse number 15. Wait. So, perfectly, Moses anaona pamena gawa mawa, because every sana shite mzoni kapena kwanja anafuna kuti abantu pamena punzi bazibe manje wanatukunza this time sibafuna kuti tizibe chazoona babisa. Moses anaona no abantu bafuni kuziba bonse kuti basangieko chabwino na choipa aba uziraba mukakonka zonse ndiye pamena za kutalisana, but then mambo yanabatia pereka kai Mungu wako kutalisa azakutalisa wakonka zonse, because these were my commandments yameona pasio ukakonka vonse hivi then uzatalisiwa na siku yako uzatalisiwa na mapiu bomoni mama uzatalisiwa, but wewe bakabwena no my brother basket ya city wameanza shanga city Mungu anataka babu ni wanganga wa maji basi anamba tunanganga because nganga kama peta kuku ukaita kuku then uzaona babisika uzaona life yako zaenda masokoni nje palipe kusiana, but kule Moses kuona anaona watu wauze chamena Mungu alipasa nikawauza then wazasa kawe wenda kukonka chose olusia then ukale kukonka chose ndiye bali hiyo 15 Deuteronomy 28 verse 15. Verse 15.
But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, observe to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all these cases shall come upon thee and overtake thee. So, abauza futi vafuni ngativazakonga zonse zija vuto izabwerapo abauzirapo soma chiri kulivo kaonako izakwanisa kukonga zonse izi oloiya likaleka chako iyi vuto chimo ibwera lero ibwera palile zileka because akambira kuti ibwera. So ise tamani kamanda po no naenda kuchecho kwanza kawanda taiti vena kukoshanga siti uchali ziva kuti tunakonga zonse wadiako chechi mozi otherwise zamene zibwera uzimirapo izo ndiye zibwera te zibwera but ine vasoti kakumana nawo niwauzepo to izemwanetezi ine pamene nangenera muchanewo iya kukhala mkristu pamene yesu one nditopawo nizakuuzani John 11 verse 49 to 52 pamene ninachokera verse 49 of John 11. And one of them named Caiaphas, being the high priest that same year, said unto them, Ye know nothing at all, nor consider that it is expedient for us that one man should die for the people, and that which the whole nation perish. 51. And this spake he not of himself, but being high priest that year, he prophesied that Jesus should die for that nation. 52. And not for that nation only, but that also he should gather together in one the children of God that were scattered abroad. Mwakuona pamene tinachokera pamene tinayerekeza kuti ife tinkhalepo ise tingene tizivike kuli Mulungu. Caiaphas uyu muntu enze kukamba bali nayepe anauza lanza kuti kulibe chamuziva osaziva nayepe wamene amuuza kuti akambe zosamziva kanti enze prophecy uyu muntu afunika umozi uyu afe kuti ava vantu vose vavo vakhale pamodzi tikhale pamodzi ni Yesu wamene tichaprofesa kuti afunika kufa kuti ize wamene tinaliva Yesu tijoine Christianity. By that time vantu vezozivatape vana va Israeli ndiye menze Mulungu olopane kupasa aya macommandments anapasa ku vana va Israeli Moses vapasya but isizivazona sona chite include pali vanye kuti tikhale pamodzi tikhale msame line kunali prophecy nato uyu ndiye Yesu wamene vanafuna kuti afe kuti ise na ise timuzive Mulungu kupitira muli Yesu. That's why ndiye kona ndekachokera title yanga kuti life after the cross. Sichina licha pafupi apo vantu panachoka gazi ya mwana wa Mungu ndiye pamene ise ndinajoinira unali ulendo kuti sipana lutiziva vezoka wakayangana ta awasiwa apa vana va Israeli ndiye wamene watiziva wakayangana ta sipana va Israeli awa ndiye wamene but prophecy nato kuti ise tizivike. So iyi yamene watiuza kumwamba kwa inatokera si yatwa ise yatu tinangerera ndiye pamene tinangerera tazivika manje kuti kulika Christians apa vasona why kamba kagazi ya mwana wa Mungu apa Yesu takala ma Christians. So osa chitalawo kukuna mani nayo 28 jama mkachita so mzachita so kulipe inasira hiyo this time tiendera yamela kamba pa pamene kanafa hapo pali zamene banachita kwa pagazi yake kuti tipulumu zamene zinachitika hapo zipezeka pa Galatians 3 verse 13. Galatians 3:13. Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, Cursed is everyone that hangeth on a tree. Ndiye pamene anatichosera
machimo yatu yakulukidwa yachosedwa kamba kagazi yake. But this time around vanhu vamafuna kubwerera kwameneko waiva mabwererako vatibvunzira wrong so that vasitengako ndirama kuliko ndirama. Ukafonya side vambira kuti ukapereka sidi vambira kuti but apo akakamba kuti nakuchosera china chichovuta wai uperereko futi ufunako chani chamene usakira chani. There's no need yokuperera kumbuyo. Vakakuuza yapa no chitasoza ta uko ni kumbuyo ndinenda kusokoro. Amen. Ine nikapepera niziwe kuti azambera because ananyuza izo zavene ukamba ndizako sara nazo. So ina ungamesa kwa the same Galatians 4 verse 5. Verse number 5 for Galatians 4. To redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. Akamba sewa na hiyo verse paradoxiana ni kuchosewa wachosewa kulamulo yamene inalipo chamene utasaidia futi kulamulo ni chani. There's no need yopere bakuchosa uzibira kuti iyi yamene akweresa ndotoro ni lamulo hiyo lo yamene nasi why ipwerere because Hebrews 10 verse 4 it that lo inasira na Yesu. So pamene napachikidwa inasira na Yesu tisabwerere futi. So tikayangana this time pamene tifuniko endela ise pamene tinaziwa kuti lamulo sifunikoikoka kamba kuti Yesu anabwera kutifera pamtanda na kutipulumutsa kuti lamulo inalipo ise maye tiyendera faith. Hebrews 10 verse 38 to 39. Verse number 38 of Hebrews 10. Now the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. 39. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Pali vindu viviri hapo. Kuli bantu bena obwera kumbuyo. But ize siri tiri muri banja bena bwera kumbuyo. Bamena bwera kumbuyo basiye bazibwera kumbuyo. Iwe ni kusokolo because you went na manje faith. Yesu kwa kubwera pakuchitira zije anaza kuti manje simu za konka no but mzakonka Yesu. Pakumkonka Yesu Mungu na chikulupiriro chanu. Tikakulupirira muri Yesu zonse zaweza kunochita zizachitika because tizo kuti ndiye anabwera eka kuzatichosera zitali zovuta. Ngati anabwera kuchosera zovuta then ungabwerere kumbuyo kaindi chijo kamene ufuna. But inowe izimira kukulupirira kwamene inako ndikuti Yesu analichosera pakufa kwa Yesu analipulumutsa zinali zotimanga. Nizambiri zamene vantu vanaliomangiwa nazo pathawi chaukamisa zabe chimozi vakafika waona koma anapita muvambiri kochitika at the end wapereka nayo ngazi yako mahigh priest vaiti vakapemberereko but manje kulibe zizautungamotula mukanipemberere. Yesu anachoseratu once and for all kulibe futi. So manje tikulupirira muri Yesu kabao kuti yena bwera kuchosera zinali zovuta once and for all. So usabwerere futi. Ukabwerera wabwerera weka ndiyo wakana Yesu osachedwa kukana because anabwerera iwe na ine kuti tikulupirire muri Yesu osati muri winango. Hebrews 11 verse 6. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Kopanda kukulupirira ichi chikulupiriro chako chimwa chako. Once
wakati wa kutukumbira muri Yesu wamene anabwera wamuona wembekeza wina kali nda uyu olo Mulungu wamene kutuku iyo pamene ukulumbirira ndichikuuziwa kuti wamene kulumbilira ndiye Mulungu wamene kulibe winamba wamene uyu ndiye amapasa ukakulumbilira uli bwino kupambana kuti mukomeza kulumbilira wameza kulumbilira ndi chimodzimodzi chapo kuti uyu kulibe pamene ayembekeza iwe uyembekeza muli Mulungu kama kuti ukulumbilira muli Mulungu lero wauka wakwerapo kama kuti ukulumbilira kuti Mulungu aliko dafa uli apo wakala upera na maola kopanda kukulumbilira muli Mulungu kulibe chamene ungachita. So tienti tuone kuti zamene tikhaira in our days pali ino tawo tienti pekeze kukulumbilira muli Yesu kukulumbilira muli Mulungu ora yesu pamene ayenzoyenda anaona kuti abantu bangatayi anabauza kuti kulumbilira ni muli Ambuye. That is in Mark 11 verse 22 to 25. Mark 11:22. And Jesus answering said unto them, have faith in God. For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said shall come to pass, he shall have whatsoever he said. Therefore I say unto you that things whatsoever you desire, when you pray, believe that you receive them, and ye shall have them. 25. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also in heaven may forgive you your trespasses. Okay. Jesus naye banaona uyu nali nthawi yamene anakafika pansi ophunzira bake na kuwayakha kuti kulumbirirani muli Mulungu. Naye lero latiuza chimodzimodzi kuti tikulupirire muli Mulungu. Awa anawuzira kuti mukakulupirira mofika mwaiuza olokupirira ili lupiri ichoke ikagende m'madzi izaenda because wayankha kuchokera pansi pa mtima wako, no doubt wakamba ndiye kukulupirira kwamene Mulungu afuna kwaso. But nowadays vambiri sio makulupirira mofika uzapeza ayamba abwera kumbuyo upempera ubwera futi kumbuyo but napempera manje matenzangiyo why ufapo doubt jameweka chitoto chameweka unichachani ni straightforward pempera then uzapasiwa oro kalipo walandira atikulupirira kuti walandira kutala ichi chameweka wewe ufuna ndi chamene mawane tikalera mtima kuti tikapemperera pa chinthu tisayembekeza kuti pamene tapemperera mayo chipezeke iyo iwala ziwa tapoto pamene nakambapo chinthu I think Mulungu amvera pamene amvera azaziwa pochiti ine ndipitirize na zina because manati uzilatwa ni Yesu nzouza anthu ake naye sero ndiuzwa kuti once takana chikulu monga ichi ukamvezera doto nina problem yazo izasotinga bwanji azasotinga kairali once inenakamba nishito yake yosotinga wayamba china yangana pina kwa kusokoro ozakala pamoja pamoja suza pindura kanikozi apo wauza anazibira kuto wanu awapasi mukapembea zibani kuti mwapasi mwanandira kutala zamene mwanzi mwapemberera. So zili zonse zovuta zamene tipita tiyembekeza kuti tikakamba naye Mulungu tikakamba naye Yesu zija zinthu zasira tiyambepo tipitirize zina mwaito tizakala vantu woenda kusogolo because Mulungu azabona kuti mwana wanga asiriza ichi afuna ichi alikutana plan chilikulize chakugamba kukonga zamene bafuna ero ukakonga usakanena kali papo kutima kamenzo kamba kwato wasi ya chilonda waposinga wakwera ku Facebook kamera Mulungu ndikakamba na Mulungu ndikwerera futi pakali iyani paja ndikulibe bameno chipo olo pempereka ngati kulibe sazana because wasi ya bintu binangu bamebifunika kuti usotinga hapo kana ni brother wako ambana naye sova first teacher ukasiliza neni continue Azaya
kai pajaona sizakana kaja kama mtima kuto kanisa debate muliwe waona tumewasi yako joroka pana Mungu vera tumewasi yako kama kalaka clicking on mind kakukumbuza kuti zamene wasi yako ja olopembera bilipe bili andizora zakala bilipe bili chabe tufuni koziwa kuti tikasotinga out issue ya kwenda tasiriza tikaenda Mungu taenda degree no biliponse bodo domeza mtimu kwa kupinga tikweze kubuye so tikalezo mwamene Bible ikambira tizichita bintu na kwenda kusogolo because in your life yamene Yesu anakisiya after hapa tikurumbilire muliye nchipata kana bwera kutomo abantu ngabauza bazachita nikawapera pamtanda bazakonga zija zinazokuta akuchoserani na kutisa kwa njimani na kuziba mayo njira meza hapa sayo kita ni kukurumbilira faith ndiye ilipo ndiye kiilipo ikulwa tizikurumbilira azibana wa Mungu. Last verse yanga Galatians 2 verse 20. I am crucified with Christ. Nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Uyo ni Paul, but iyo ichenjeza ise kuti moyo ngata kurupirira nishitita ngati sunga Yesu mulise umoyo wameza karatiye ngamo uzakala osokoleledwa na Yesu ndatachita zamene bafu takurupira muri Yesu so ndize manje kunkaraga tipo wamenzo anakambira anakamba atirembera asiriza but manje ndize tifungo kongo tikakonga na kukurupirira the tipeza zamene po ananena hapa zizachina mulise palibe wina wameanza kabwera oposa Yesu kuzatikontrolea. That's why aliko olokuta anaenda eve aliko nchifanya kima kurupirira tikurupirira muri eve koma timuona but tikurupirira why tizo pamene tikurupirira atatichitira so iyo ndiye topic yamene nakonza even if naikonza short but ndiye pamene naine nipuzira nizafika pamene